Nunca pensé que la pobreza pudiera doler tanto, no por lo que falta en la mesa o por la ropa desgastada, sino por el modo en que te mira la gente, como si fueras menos, como si no merecieras amor ni respeto. Crecí en una pequeña casa de madera con el techo de zinc oxidado. El sonido de la lluvia siempre era mi canción de consuelo cuando me sentía sola. Mi madre se partía las manos trabajando lavando ropa ajena y mi padre, bueno, él se fue cuando yo tenía apenas 8 años. Desde entonces aprendí que la vida no iba a regalarme nada. Pero aún así soñaba con estudiar, con trabajar, con algún día poder cambiar mi destino. Y sobre todo, soñaba con amar y ser amada sin condiciones. Lo conocí una tarde cualquiera, cuando ayudaba a mi madre en el mercado. Él llegó con su sonrisa limpia, con ropa elegante y un aire de alguien que nunca había pasado hambre. Su nombre era Samuel. Recuerdo que al principio ni siquiera me atreví a mirarlo a los ojos. Me daba vergüenza mis manos manchadas de tierra, mi cabello despeinado y mi delantal viejo. Pero él me habló con dulzura, me preguntó mi nombre y me ayudó a recoger unas frutas que se me habían caído. Desde ese día, cada vez que venía al mercado buscaba la forma de acercarse. Yo no entendía por qué alguien como él querría hablar con alguien como yo. Pero sus palabras me hacían sentir especial, como si por primera vez alguien viera en mí algo más que pobreza. Empezamos a vernos más seguido. Caminábamos por las calles del pueblo, hablábamos de todo y de nada, y poco a poco mi corazón fue cediendo. Él me decía que no le importaba mi situación, que lo único que quería era estar conmigo. Yo le creí. Porque cuando uno viene de la nada, se aferra con fuerza a cualquier esperanza, aunque sea frágil. Pero el amor, a veces, no basta para enfrentar el peso de las diferencias sociales. Un día, me presentó a su familia. Yo fui con mi vestido más bonito, el único que tenía, el que mi madre había cosido con retazos viejos. Entré a aquella casa enorme, llena de cuadros, perfumes y luces que nunca había visto. Su madre me miró de arriba abajo y lo primero que dijo fue, ¿esa muchacha es con la que está saliendo? Sentí como mi corazón se encogía. No sé si era por vergüenza o por miedo, durante toda la cena intenté sonreír, ser amable, no mostrar lo nerviosa que estaba. Pero cada palabra de su madre era como una espina. Me preguntó a qué escuela iba, en qué trabajaba mi padre, si tenía estudios, si alguna vez había viajado. Cada respuesta mía parecía ser un golpe más a su orgullo. Al final, cuando ya me iba, la madre de Samuel me llamó aparte y me dijo con una frialdad que nunca olvidaré, no te hagas ilusiones, niña. Mi hijo no puede arruinar su futuro con alguien como tú. Busca a alguien de tu nivel. Me quedé muda. Quise llorar, quise gritar, pero solo pude sonreír con tristeza. Esa noche, Samuel me buscó y me pidió que no le hiciera caso a su madre, que él me amaba, que lucharíamos juntos. Pero los días pasaron, y él empezó a cambiar. Ya no venía al mercado tan seguido, sus mensajes eran más cortos, sus promesas más vacías. Hasta que un día, sin aviso, simplemente desapareció. Lo vi por última vez un mes después, caminando con otra chica, una de esas que huelen a perfume caro y tienen el cabello perfecto. Me miró, pero bajó la vista. Ni siquiera tuvo el valor de saludarme. Esa noche lloré hasta quedarme sin lágrimas. No solo por él, sino por mí. Porque entendí que, en este mundo, a veces no basta tener un corazón puro si no tienes dinero, si no tienes apellido, si no perteneces al círculo correcto. Me dolió comprender que para muchos, el amor es un lujo que los pobres no pueden permitirse. Después de aquel día, mi vida perdió el color. Todo lo que antes me hacía sonreír empezó a parecerme vacío. Volver al mercado fue lo más difícil. Cada rincón me recordaba a él, el puesto donde me hablaba, el árbol donde esperábamos el atardecer, hasta el banco donde me prometió que nunca me dejaría. La gente del barrio empezó a murmurar. Algunos decían que yo había sido tonta por enamorarme de un rico,
Otros se burlaban de mí con disimulo. Pero lo que más dolía era ver la mirada de mi madre, tan llena de tristeza. Ella no me decía nada, pero en sus ojos podía leer que también se sentía culpable, como si su pobreza fuera la razón de mi dolor. Yo la abrazaba y le decía que todo estaba bien, aunque por dentro me estuviera rompiendo en pedazos. El tiempo pasó, pero las heridas no cerraban. Cada vez que veía una pareja tomada de la mano, sentía que algo dentro de mí se quebraba un poco más. Dejé de soñar, dejé de creer en el amor. Me encerré en mi rutina, trabajando más de lo que podía, ayudando a mi madre y evitando pensar. Pero en las noches, cuando todo estaba en silencio, las lágrimas volvían solas. Pensaba en él, en lo que pudo ser, en cómo la vida puede cambiarte sin aviso. A veces me preguntaba si él alguna vez me recordaba, si en medio de su comodidad y su mundo perfecto pensaba en la muchacha pobre que lo amó de verdad. Pero pronto aprendí que algunas personas solo nos usan como un capítulo de su vida, mientras para nosotros ellos se convierten en toda la historia. Con los años comprendí que el rechazo no solo me robó un amor, también me robó una parte de mí misma. Me volví desconfiada, más fría. Cuando alguien intentaba acercarse, yo ponía barreras. No quería volver a sentir ese tipo de dolor. Muchas veces la gente me decía que debía superarlo, que era solo un amor de juventud, pero no entendían que aquel rechazo no fue solo de una persona, sino del mundo que me recordó lo pequeña que era. Me dolía pensar que por no tener dinero, por no tener apellido, por no vestir ropa bonita, se me negó algo tan simple como ser amada. Sin embargo, a pesar de todo, seguí adelante. No porque tuviera esperanza, sino porque no me quedaba otra opción. La pobreza te obliga a ser fuerte, incluso cuando no quieres serlo. Aprendí a sonreír aunque por dentro me doliera, a levantarme aunque quisiera quedarme tirada, a aparentar que todo estaba bien. Pero en el fondo, sigo siendo aquella muchacha del mercado que creyó que el amor podía ser más fuerte que el dinero. A veces, cuando llueve, me gusta sentarme en el portal y cerrar los ojos. Escucho las gotas caer sobre el techo de zinc, igual que cuando era niña. En ese sonido encuentro un poco de paz, aunque también me trae recuerdos. Recuerdo su risa, sus palabras, su mirada. Y aunque intento olvidarlo, hay cosas que el corazón nunca borra del todo. El amor se va, pero las cicatrices quedan. Y las mías siguen ahí, recordándome que fui rechazada no por quien era, sino por lo que no tenía. Con el paso del tiempo me di cuenta de que el dolor no desaparece, solo aprende a esconderse. Uno aprende a vivir con él, a sonreír aunque por dentro tiemble. A veces me miro al espejo y veo una mujer diferente, más fuerte quizá, pero también más vacía. La pobreza me enseñó muchas cosas, pero el rechazo me enseñó la lección más cruel, que no todos los corazones valoran lo mismo. Mientras yo buscaba cariño, comprensión y un poco de ternura, ellos solo veían apariencias, dinero y estatus. Y eso te marca de una forma que ni el tiempo puede borrar. Hubo noches en que le hablaba a Dios en silencio. Le preguntaba por qué me había hecho nacer donde nací, por qué me dio un corazón tan sensible en un mundo tan duro. Me dolía pensar que había personas que lo tenían todo y aún así no sabían amar, mientras yo, con las manos vacías, estaba dispuesta a darlo todo por alguien. Pero tal vez ese sea el destino de los pobres, amar más de lo que deberían, sentir más de lo que pueden soportar y callar más de lo que merecen. Porque aunque el alma grite, nadie la escucha cuando no tienes un apellido importante detrás. Con los años, aprendí a ocultar mis sentimientos. La gente cree que soy fuerte, que nada me afecta, pero si supieran todo lo que cargo por dentro, si supieran cuántas veces me he roto sin que nadie lo note. Hay días en que paso por lugares donde solíamos caminar y me pregunto si él también pasa por ahí, si recuerda aquel amor que un día prometió no dejar morir. Pero luego me digo que no vale la pena pensarlo, que su mundo y el mío nunca fueron iguales, que lo nuestro fue solo un sueño breve que se desvaneció con la realidad. A veces me pregunto cómo habría sido mi vida si no me hubiera cruzado con él.
Tal vez seguiría creyendo que el amor era algo puro, tal vez no tendría miedo de entregar mi corazón. Pero la vida no se puede rebobinar, solo seguir. Y en ese seguir, uno aprende a aceptar que hay heridas que no sanan, solo se vuelven parte de quien eres. Yo sigo siendo aquella muchacha pobre, con el alma remendada, con la mirada cansada, pero aún con un rincón del corazón que guarda aquel recuerdo. No por amor, sino por aprendizaje. Porque el rechazo me enseñó lo que es el valor, la soledad y la dignidad. Ahora, cuando veo a una chica ilusionada con alguien que parece venir de un mundo distinto, quisiera decirle que tenga cuidado, que no ponga su felicidad en manos de quien la mira desde arriba. Pero me callo. Cada quien tiene que aprender a su manera, igual que yo aprendí a la mía, a golpes del corazón, y así vivo, entre el recuerdo y la resignación. Entre lo que soñé y lo que la vida me dio. Ya no espero que nadie me salve, ni que el amor toque a mi puerta otra vez. Tal vez el destino quiso que yo entendiera lo que muchos no ven, que la pobreza no solo se mide en dinero, sino también en el alma de quienes no saben amar. Con el paso de los años comprendí que aquel rechazo no fue un simple episodio de juventud, fue una herida que cambió el rumbo de mi vida. Desde entonces, cada oportunidad que la vida me daba parecía venir acompañada de una sombra, una voz interior que me repetía que no era suficiente. Esa voz tenía el mismo tono de la madre de Samuel, frío y altivo, recordándome que una como tú no pertenece a ese mundo. No importaba cuánto me esforzara, ni cuánto trabajara. Cuando la gente descubría de dónde venía, el trato cambiaba. Siempre lo mismo, las miradas de lástima, los comentarios disfrazados de amabilidad, y al final, la distancia. Intenté estudiar, pero tuve que abandonar los estudios para ayudar a mi madre. Ella enfermó y yo me convertí en su apoyo. Lavaba, planchaba, cocinaba, lo que fuera para que no le faltara nada. A veces me quedaba mirando por la ventana y veía pasar a los hijos de los ricos con sus mochilas nuevas, sus risas despreocupadas, y me preguntaba por qué el destino era tan injusto. ¿Por qué unos nacen para tenerlo todo y otros, como yo, nacemos para luchar hasta por un pedazo de pan? Pero aún así, me negaba a rendirme. Había días en que me levantaba con la esperanza de que algo cambiara, aunque fuera un poco. Sin embargo, la vida no tiene piedad con los pobres. Cuando mi madre murió, sentí que el poco mundo que tenía se derrumbaba. Me quedé sola, sin nadie que me esperara, sin nadie que pronunciara mi nombre con ternura. Fueron días grises, silenciosos, en los que solo el eco de mis pensamientos me acompañaba. Trabajaba sin descanso, más por no pensar que por necesidad. Cada moneda que ganaba me recordaba el precio de mi soledad. Y aunque a veces la gente me decía que era fuerte, yo sabía que en el fondo solo estaba sobreviviendo, no viviendo. El amor nunca volvió igual. Hubo hombres que se me acercaron, algunos buenos, otros crueles, pero ninguno logró atravesar el muro que levanté. Ya no creía en las promesas, ni en las miradas dulces. Cada gesto amable me parecía sospechoso. Había aprendido que el amor, para muchos, era un juego donde los pobres siempre pierden. Así que me volví distante, dura, casi de piedra. No porque quisiera, sino porque era la única manera de no volver a romperme. A veces lo veía de lejos, a Samuel. Ya casado, con su esposa rica, su auto nuevo, su vida perfecta. Siempre bien vestido, siempre sonriente. Me dolía verlo, pero más me dolía saber que, aunque él siguiera con su vida, parte de la mía se había quedado detenida en aquel adiós. Nunca me vio llorar, nunca supo cuánto me costó recomponerme. Porque aunque el tiempo pasa, hay amores que se clavan tan profundo que ni los años logran arrancarlos del todo. Hoy, cuando miro atrás, me doy cuenta de que aquel rechazo me convirtió en lo que soy, una mujer que ya no espera nada, pero que lo entiende todo. Aprendí que la pobreza puede quitarte muchas cosas, pero nunca tu dignidad, a menos que tú la entregues. Y aunque el amor me haya fallado, sigo aquí, respirando, existiendo,
tratando de encontrar sentido a un mundo que nunca fue justo conmigo. Han pasado tantos años que a veces me cuesta reconocerme. Las manos que antes eran suaves ahora están arrugadas, marcadas por los años de trabajo, por el agua fría de los lavados, por la vida dura que me tocó vivir. Cuando me miro al espejo, no veo a la muchacha del mercado, aquella que soñaba con el amor, con un futuro mejor. Veo a una mujer cansada, pero aún con la mirada viva, porque dentro de mí todavía habita esa parte que se negó a rendirse. El corazón, aunque herido, sigue latiendo. Y eso, de alguna manera, me hace sentir que todavía existo, aunque ya no tenga mucho por qué luchar. Vivo sola en la misma casita donde crecí, esa de madera vieja y techo de zinc. El tiempo la ha ido venciendo poco a poco, pero sigue en pie, igual que yo. A veces me siento en el patio, bajo el árbol donde jugaba de niña, y dejo que el viento me hable. En esos momentos, me parece escuchar las voces del pasado, la risa de mi madre, los pasos de la gente en el mercado, y, a veces, su voz, la de él. No sé si es mi imaginación o el eco de algo que nunca terminó de irse. A veces me pregunto si todavía vive, si tiene hijos, si alguna vez se detiene a pensar en mí, en aquella muchacha pobre que lo amó sin pedirle nada. Pero luego me convenzo de que no. La gente como él no mira hacia atrás, solo hacia adelante. Los vecinos me saludan con respeto, algunos me llaman doña y me ofrecen ayuda, pero yo casi siempre la rechazo. No es orgullo, es costumbre. Aprendí a no esperar nada de nadie, a resolver sola, a cargar mis propias penas sin molestar a los demás. Las noches son lo más difícil. Cuando el silencio se apodera de la casa, los recuerdos vuelven como fantasmas. Me veo a mí misma corriendo por el mercado, sonriendo, soñando, sin saber lo que el destino tenía preparado. Y lloro, no por él, sino por la muchacha que fui, por la inocencia que perdí, por la esperanza que nunca volvió. A veces pienso que mi vida fue como una carta que nunca llegó a su destino. Llené cada línea con amor, con ilusión, pero el mundo la devolvió sin abrirla. Sin embargo, no me arrepiento de haber amado. Porque aunque el amor me destruyó, también me enseñó quién era yo. Aprendí que el dolor puede ser cruel, pero también sabio. Que uno puede perderlo todo, menos la capacidad de sentir. Y si algo me queda en esta vida, es eso, la certeza de que, aunque fui rechazada por ser pobre, mi amor fue sincero. Y eso, nadie me lo puede quitar. Ahora, mientras el sol se esconde detrás de las montañas, cierro los ojos y respiro hondo. El aire huele a tierra mojada, igual que en mis días de niña. No sé cuánto tiempo me queda, pero ya no le tengo miedo a la soledad ni al olvido. Porque si alguna vez alguien recuerda mi historia, sabrá que amé de verdad, aunque el mundo no me amara de vuelta. El cuerpo me avisa cada día que el final se acerca. Ya no tengo la fuerza de antes, me cuesta levantarme, y los pasos se han vuelto lentos y pesados. Pero no me asusta. He vivido lo suficiente para entender que la muerte no es enemiga, sino un descanso que llega cuando el alma ya no puede más. Hay días en que me siento en mi mecedora y dejo que el tiempo pase sin prisa. Escucho los gallos, el murmullo del viento entre las hojas, y me doy cuenta de que, aunque todo ha cambiado, la pobreza sigue igual, inmóvil, como si fuera parte del paisaje. He visto generaciones enteras nacer y crecer entre las mismas carencias, los mismos sueños imposibles. Y pienso que quizás mi historia no es solo mía, sino de todos los que alguna vez fueron rechazados por no tener nada. A veces vienen algunos jóvenes del barrio y me piden consejos. Me miran como si yo fuera una mujer sabia, pero en realidad solo soy alguien que aprendió sufriendo. Les hablo con calma, les digo que el amor es hermoso, pero que no deben dejar que los haga olvidar su valor. Que quien te ama de verdad no te mide por lo que tienes, sino por lo que eres. Ellos escuchan, algunos entienden, otros no. Pero cuando se van, me quedo pensando en cuánto dolor podrían evitar si el mundo fuera un poco más justo. He tenido tiempo para pensar en todo.
En él, en su madre, en las palabras que me destruyeron, en las noches que pasé llorando. Y aunque una parte de mí todavía siente el peso de aquel rechazo, otra parte, más madura, más cansada, ya lo perdonó. Lo perdoné no porque lo mereciera, sino porque entendí que aferrarme al dolor era seguir dándole poder. Y ya no quiero que mi vida gire en torno a lo que me negaron, sino a lo que aprendí. Me quitaron la ilusión, sí, pero no la dignidad. Y eso, después de todo, es lo único que uno realmente posee. Algunas noches sueño con mi madre. En el sueño me sonríe, me dice que ya es hora de descansar, que hice lo mejor que pude. Y yo le respondo que sí, que estoy cansada, que ya no quiero seguir cargando con este pasado. Quisiera creer que cuando llegue el momento, ella estará ahí esperándome, con su sonrisa dulce y sus manos abiertas. Tal vez entonces encuentre la paz que aquí nunca tuve. Ya no le guardo rencor a nadie. Ni a él, ni a la vida, ni a la pobreza. Todo eso fue parte del camino que me trajo hasta aquí. Y aunque mi historia no tuvo un final feliz, al menos fue verdadera. Fui rechazada por ser pobre, sí, pero amé con el alma, con esa pureza que solo los que no tienen nada pueden ofrecer. Y ahora que mis días se apagan lentamente, me reconforta pensar que el amor, aunque me destruyó, también me hizo humana. Así quiero irme, con el corazón tranquilo, mirando el atardecer desde mi ventana, dejando que el viento me acaricie el rostro. Porque al final, la vida no se mide por lo que tienes, sino por lo que sentiste. Y yo, aunque pobre y olvidada, sentí tanto, que ni la muerte podrá borrar lo que mi corazón un día vivió. Si alguien algún día encuentra estas palabras, quiero que sepa que fueron escritas por una mujer que amó demasiado y fue rechazada por no tener nada. No escribo esto para que me tengan lástima, sino para que comprendan lo que se siente vivir en un mundo donde el valor de una persona se mide por lo que posee. He pasado casi toda mi vida buscando entender por qué aquel rechazo me dolió tanto, y ahora, al borde del final, creo que al fin lo entiendo. No fue solo él quien me rechazó. Fue la vida misma la que me dijo: tú no perteneces aquí. Me pasé años pensando que debía haber hecho algo mal, que tal vez no era lo suficientemente bonita, ni inteligente, ni digna. Pero ahora sé que no fue culpa mía. Mi único error fue amar con el corazón limpio en un mundo donde todo está manchado por el interés. Fui pobre, sí, pero no miserable. Nunca traicioné mis sentimientos, nunca fingí ser quien no era. Y aunque eso me costó lágrimas, hambre y soledad, al final prefiero haber sido sincera que haber vivido rodeada de mentiras. Hoy ya no tengo miedo. La muerte no me asusta porque ya la he sentido muchas veces. Cuando él bajó la mirada y fingió no conocerme, cuando mi madre cerró los ojos para siempre, cuando las personas me pasaban por el lado sin verme. Morí un poco en cada una de esas veces, y sin embargo, aquí estoy, todavía respirando, todavía sintiendo. Eso es lo que somos los pobres, seres que no se quiebran del todo, aunque el mundo los rompa 1000 veces. He guardado esta historia dentro de mí por demasiado tiempo. Tal vez nadie la lea, o tal vez sí. Pero si alguna mujer llega a leer esto algún día, quiero decirle que no se avergüence de ser pobre. La pobreza no te hace menos, te hace fuerte, te hace real. No busques amor donde tengas que ocultar quién eres. El amor que vale la pena no te exige cambiar tu esencia, ni avergonzarte de tu origen. Yo me voy tranquila, con el corazón cansado pero en paz. Agradezco haber vivido, haber sentido, haber amado. Aunque la vida no me dio lo que soñé, me dio la oportunidad de comprender lo que muchos nunca entienden, que el alma vale más que cualquier fortuna. Cuando cierre los ojos por última vez, no quiero flores ni lágrimas, solo que el viento lleve mis palabras a quien las necesite. Que mi historia sirva como espejo para los que aún creen que el dinero lo puede todo. Porque el dinero compra comodidad, sí, pero nunca podrá comprar un corazón sincero, y si en algún rincón del tiempo él llegara a recordar mi nombre, que sepa que no lo odio. Que lo perdoné. Pero también que nunca lo olvidé, porque fue la herida que me enseñó a ver el mundo como realmente es.
me voy con mi pobreza, pero con el alma limpia. Y eso, al final, es la única riqueza que me acompañará más allá de la vida. La encontré una tarde de lluvia, mientras ayudábamos a limpiar la vieja casita donde vivía doña Clara. Así la llamábamos todos en el barrio, una mujer callada, siempre vestida de sencillo, con una mirada profunda y triste que decía más que 1000 palabras. Nadie sabía mucho de su vida. Vivía sola, cuidaba su jardín y apenas salía. Cuando murió, el pueblo entero se entristeció. No porque la hubiéramos conocido de verdad, sino porque su ausencia dejó un silencio extraño, como si se hubiera ido una historia que nadie llegó a escuchar completa. Mientras recogíamos sus cosas, una libreta vieja cayó al suelo. Las páginas estaban amarillentas, algunas manchadas de lágrimas secas. En la portada, apenas se alcanzaba a leer un título escrito a mano: Me rechazaron por ser pobre. Empecé a leer, y a medida que pasaban las páginas, las palabras me atravesaban el alma. Era su historia. La historia de una muchacha sencilla que se enamoró de un hombre rico, que creyó en el amor, que fue rechazada por no tener nada, y que cargó esa herida toda la vida. Cada párrafo era una confesión, una herida abierta. Me quedé en silencio, con un nudo en la garganta. Nunca imaginé que detrás de aquella mujer silenciosa que saludaba con una sonrisa tímida, existía tanto dolor. Sus palabras parecían escritas con el corazón, con la tinta del sufrimiento y la dignidad. Cuando terminé de leer, cerré la libreta y no pude evitar llorar. No por pena, sino por respeto. Porque comprendí que su historia era la historia de muchas otras mujeres, de muchas personas que la vida ha hecho sentir que no valen por lo que no tienen. Esa noche, me senté en el mismo portal donde ella solía pasar las tardes y le prometí en silencio que su voz no se apagaría. Decidí guardar su carta, no como un simple recuerdo, sino como un testimonio de verdad. La pobreza puede silenciar a muchos, pero sus palabras merecen ser escuchadas. Porque aunque murió sola, su historia no murió con ella. Vive en cada línea, en cada suspiro que dejó escrito hoy. Cada vez que llueve y escucho las gotas golpear el techo, pienso en ella. En su fuerza, en su ternura escondida, en la manera en que enfrentó al mundo sin dejar de ser quien era. Y entiendo que aunque la rechazaron por ser pobre, en realidad fue ella quien tuvo la riqueza más grande, un corazón que supo amar sin medida, incluso cuando nadie lo valoró. Doña Clara ya no está entre nosotros, pero su historia vive. Y mientras alguien la lea, mientras alguien recuerde su nombre, seguirá existiendo. Porque las almas como la suya no mueren, se transforman en lecciones, en ecos, en esperanza para quienes aún creen que el amor y la dignidad valen más que cualquier fortuna. A veces me miro al espejo y me pregunto en qué momento el amor se convirtió en un lujo que los pobres no podemos darnos. No nací con dinero, no crecí rodeada de lujos ni joyas, pero siempre tuve algo que el dinero no puede comprar: un corazón limpio, un alma dispuesta a amar sin condiciones, y unos sueños tan grandes que apenas cabían en mis pensamientos. Sin embargo, el mundo no quiso ver eso. Me juzgaron por mi ropa sencilla, por mis zapatos gastados, por las manos que olían a trabajo y no a perfume. Me miraban con desprecio, como si la pobreza fuera una enfermedad contagiosa, como si mi presencia fuera una vergüenza. Recuerdo su mirada, esa mirada que un día me hizo creer que el amor podía vencerlo todo. Me prometió que estaría conmigo, que el dinero no importaba, que lo nuestro era verdadero. Pero bastó una conversación con su familia, una cena en la que me vieron sentada frente a ellos con el corazón temblando y la esperanza vestida de fe, para que todo se derrumbara. Lo vi bajar la cabeza, lo vi callar cuando su madre me llamó una muchacha sin futuro, lo vi mirar hacia otro lado cuando su padre dijo que él merecía algo mejor. Esa noche supe que el amor no siempre tiene la fuerza para enfrentarse al orgullo. Desde entonces aprendí que no todos los rechazos duelen igual. Algunos dejan una herida que sangra en silencio, una herida que no se ve, pero que se siente cada vez que alguien te mira de arriba abajo, tratando de adivinar cuánto vales por la marca de tu ropa o el brillo de tu piel.
y ahí entendí que el mundo no está hecho para las personas simples,